Куысты рӕстӕг ӕвирхъау хабары йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн баййӕфта, уыдонӕн радон хатт балӕвар кодтой ног хӕдтулгӕтӕ. Ӕрвылаз пенсионерты ӕрхъуыды кӕны Цӕгат Ирыстоны социалон фӕдзӕхстады фонд. Ацы хатт кадджын уавӕры хӕдтулгӕтӕ балӕвар кодтой фондз адӕймагӕн. Бӕлвырддӕр уӕ хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзысты не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Бурдзиуты Владимирӕн фӕзынд ног ӕххуысгӕнӕг, балӕвар ын кодтой ног хӕдтулгӕ. 40 азы бакуыста никелы куыстгӕнӕн комбинаты. Йе нӕниздзинад дӕр уым фӕцудыдта. Хъыгагӕн, иу къах йеддӕмӕ йын нал ис, ныртӕккӕ кусгӕ нӕ кӕны, йӕ цард снывонд кодта йӕ бинонтӕн. Ну, на меня скинули бетонную балку. Ацы хъуыддаг раджыйы цау у. Уралы мыл ӕрцыд ӕвирхъау хабар. Бетон къӕйбын фӕдӕн, ласта авд тоннӕйы. Къраны шофырӕй ӕнӕбарлӕвӕрдӕй систа ӕмӕ афтӕмӕй уый ӕртыдта. Мӕ къахыл ӕрхауд ӕмӕ мын ӕй алыг кодтой. Социалон фӕдзӕхстады фонды руаджы мын дзы дохтыртӕ сӕвӕрдтой протез, ӕххуыс нын кӕнынц. Ныр дӕр та нын хӕдтулгӕтӕ балӕвар кодтой. Хӕдтулгӕты ног хицӕуттӕн ӕй равдыстой, куыд кусынц, уый. Сӕрмагондӕй сӕ ахӕм адӕмӕн сарӕзтой. Зӕгъӕм, Хъайырты Олегӕн уыцы хорзӕх паддзахад ӕртыккаг хатт ракодта. Фыццаг дыууӕ балӕвар кодта йӕ сывӕллӕттӕн. Олегӕн та йе нӕниздзинад Ӕрӕфы районы колхозы кусгӕйӕ фӕцудыдта. Комбайнерӕй ракурдта мӕ къах. Еу дӕс сахатти сӕумӕ хеуӕтти чафун. Уӕдӕй ардӕмӕ ба мӕнӕ дуккаг машинӕ райстон, шанс мӕнӕ нур. Хуарз машинтӕн сӕ Хуцау саразӕд сӕ цӕрун. Мадзалмӕ ӕрбацыд Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тъускаты Таймураз. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта пенсионертӕн сӕ бирӕ азыккон куысты тыххӕй. Раарфӕ сын кодта, цӕмӕй уой ӕнӕниз ӕмӕ рухс цӕрӕнбонӕй ӕххӕст. Сегодня наши друзья получают к Новому году вот такие комфортабельные автомобили. Желаю, чтобы это событие принесло в вашу жизнь новое добро, новые какие-то эмоции, положительные эмоции. Вы все герои, несмотря на все трудности, вы продолжаете бороться, вносите существенный вклад в развитие нашей республики. У вас красивые, благополучные, сильные семьи. Мира вам, добра, благополучия. Республикӕйы социалон фӕдзӕхстады фонд ӕрвылаз фӕуары хӕдтулгӕтӕ. 2000 фыццӕгӕм азӕй нырмӕ дзы байуӕрста 134. Ацы аз ног машинӕтӕ райстой фондз адӕймаджы. Ӕнӕниздзинад куысты чи ныууагъта, уымӕн хъуамӕ паддзахад фида, цалынмӕ гас уа уыцы адӕймаг, уӕдмӕ йӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уый пенси хицӕнӕй исы, инвалиды пенси хицӕнӕй исы, ӕмӕ ма мах ӕхцайы фӕрӕзтӕ, страховые выплаты уырыссагау. Адӕмӕй куыстуӕтты фӕллой кӕныны рӕстӕг кӕмӕн йӕ астӕуыхъӕд баййӕфта хъыгдард, чи та ӕндӕр хуызы цӕфтӕ райста. Йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕкъахыр, уыдон ӕдӕппӕтӕй сты 1334 адӕймаджы. Алы мӕй дӕр райсынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ социалон фӕдзӕхстады фондӕй. Хъуысаты Мӕдинӕ, Галина Григорян, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.